Detienen a sujeto que mató con un rifle de aire comprimido a especie protegida en Chile. En la comuna de La Unión, región de Los Ríos, fue detenido un hombre por matar con un rifle de aire comprimido a un huillín o nutria de río, una especie protegida en Chile, pues actualmente se encuentra en la categoría de peligro de extinción por la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza. El sujeto fue detenido durante una fiscalización conjunta entre Carabineros y Cernapesca en el sector de Puerto Lapi, informaron medios locales. Revisa todos los detalles en elciudadano.com.